បរោះម្នាក់អតីតរបស់ភិក្ខុទេវតនឃើញព្រះបរមពោធិសត្វធ្វើអញ្ចឹងចង់រៀនមន្តនឹងដែរចង់ចេះអញបើចេះមន្តនឹងអូអញនឹងអ្នកមានមកលោកតែផ្លែស្វាយយកតាអស់ក៏សុំទៅរៀនទៅថ្វាយគុំអីត្រឹមត្រូវតាមក្បួនរបស់មនុស្សខូចណាហ្នឹងហើយគឺធ្វើដូចជាត្រឹមត្រូវណាស់ចូលទៅរោព្រះបរមពោធិសត្វឲ្យពោលថាបើពេលលោកអាចារ្យខ្ញុំនេះក្រណាស់ นักยมนี่กรอนะขยมสมเรียนในมนต์นั่งพองบานพระบรมโพธิสัตว์ทาเรียนบานแต่มนต์นี้มันเอาเนี่ยนะในยัยก็เหาะเตเรียนมันอยู่ประมาณบ่รอนนั่งก็ฉลาดนะได้หยัดโยมเรียนเจ้มนต์นั่งนั่งไงเรียนเจ้เจ้หายก็ถวายบังคมพระบรมโพธิสัตว์เลียเต้แต่พระบรมโพธิสัตว์ห้ามท่าเยิงนี้ชีเนี่ยเจ้มนต์นี้ ជាអ្នកកើតក្នុងត្រកូលចន្ទឌីលត្រកូលចន្ទឌីលប្រទេសឥណ្ឌាមានចែងវណ្ណៈ4នោះមានខ្សាតសូត្រៈហ្នឹងហើយវេស័កចន្ទឌីលហ្នឹងត្រកូលអន់ជាងគេត្រកូលចន្ទឌីលហ្នឹងត្រកូលអ្នករែកសម្រាមអីអីចឹងទៅអញ្ចឹងយើងនៅក្នុងត្រកូលចន្ទឌីលអ្នកចេះមុននឹងហើយបើមានគេសួរថាអ្នកឯងចេះមកពីណាអ្នកឯងកុំកុហកគេណាបើអ្នកកុហកគេមុននឹងនឹងវិនិច្ឆ័យ บารังทั้งขยมมันเห็นเหาะเต้ลูกอาจารย์เชี่ยวไว้ขยมนังปราบบารังนู้นโยเต้ขนมกรงอู้สมได้ปลาเดือหาระหดตลอดกรงปีเรนใส่เวงจับได้ไอ้มนุษย์ต่างหลายต่างปวงบานมือนะเฝือดามสไวเดมันตอนเมียนพลายเมียนพลายเก็บเอาตั้งนกโก้น่ะเก็บเอาตั้งนกโก้เต้มือเอาดาวปีเชี่ยประบาดปรุงมาตัวเตียนไอ้หายนะหายบัวรักคลังนังมอนะเนี่ยคลาหานังมอ เนี่ยเช่นนั่งมอหายมอหยัดโยมนั่งไงหายรอดองนั่งเปิดได้เกี่ยวสู้ถามมนนั่งเช่พอปีนานั่งไงไปเรียกเชี่ยมนนั่งเอาสมได้ยืดนั่งท่านเนี่ยไอ้เช่เฝือดามสไว้เอาได้มันเมียนพลายเมียนพลายจังนะขยมสู้ยืนสู้เนี่ยแต่เนี่ยเช่มนนั่งบ่ปีนา ดังท่าจาระบักลวนนี้ชีมนุษย์จันเดียลเต้ขนมตะโกเลยคือสันมอตะเท่าถ้อยนั่งไงอ่อนตุนเตียบนะจังแบบปราปรีชีถ้าเชื่อมอปีเนี่ยอ่อนจังโดยขมาปรีชีนะจังก็ปราเท่าโน้ขยมเรียนแนวแนนโกตะกะไซลาอาจารย์ติสาประมาอกสมาดังยืนทาเรียนเจงปีสลาฮาเวดนะโอ้ทอมัสลาขยมออกจ้า อัดเห็นปราถาจารย์บักลูนนั่งฉีเนี่ยครอไอ้เต้อัดเห็นยัยเออเนี่ยไอ้เจ้ามอปีนาก็ล้อแล้วจับดามพรีเชียก็โตดเนื้อมกดามสไฟนั่งมือสีนาแต่เห็นไอ้แนวจุ่มไปนั่งจำมือนะบัวรอกนั่งจับดามโซดโซดอันไม่ก็ไงนั่งสไฟวิอัดแผลอัดนั่งกุศลอัดลูดอัดล้ออัดแผลโซดมาเปรอะหลังใบเงือกโซดให้โซดเตี้ยกุมทาลายมา ปรำเปิลจับจ้องมารอยจับเนื้อต่ออัดแผลบานปรีเชียท่านเจ้าเนี่ยไอ้โสดมนไอ้บานเชียงจังบานเชียมันแผลท้าแผลนะให้ก็ส้มขมาโตปรีเชียปรีเชียเท้าเนี่ยในยัยก็ห้องนั่นในยัยก็ห้องนี่ตรองได้ปราปรีเชียท่านขยมมันอาจเฝอไอ้ดาวสไฟนี่เมียนแผลบานเต้บอกงั้นจะหายไอ้ทั้งขยม เนี่ยบานกิจสัญญาชิมวยครูอาจารย์ตามเป็ดครูขยมนั่งเชียตะโกจันเดียวเต้ขยมก็หาปองนั่งไงฉันเสนาแต่เห็นก็จับกอครูหนึ่งโอ้จังจะไงเต้ท่านเนี่ยเรียนเปิลนาบานจะมอมดองเตี้ยบ่ามันเรียนบานเต้ก็มอเตี้ยเปโนเตวตอดนองกาโนตโรพระบรมโพธิสัตว์สมขมาโตสมเรียนมาดองเตี้ยพระบรมโพธิสัตว์ท่า มนมันเรียนเตี้ยเต้มนในยืนบานบังเรียนนั่งอ๋อให้นะบังเรียนเนี่ยอ๋อให้แต่เนี่ยมันอายแต่สามมนนั่งบานดอยเวชัยตุจรัตระบ่เนี่ยไอ้เนี่ยเหยียดโยมเวชัยตุจรัตนะทั่วไอ้คนมนทั่วไอ้เมียนพลายสไฟนั่งเรื่องนี้ก่อนในยืนสามเต้าชื่อมันชื่อก็ให้แต่เจ้าบันไดเรื่องจีเรื่องปัดได้นะก่อนในยืนโยมเชี่ยกาปิจารณาเชี่ยกัดเต้สำราบเนี่ยมกระบอโรคซีนจำชีวิต นั่งไงประกาศมกระบอไอ้ก็ได้สำรามจำชีวิตนั่งคือถ้าเต้ากาวีจานั่งปีเสะโอเคตกจัดนั่งปีเสะนั่นนะมันงี้ตุ่มรอมนั่งเคยตกจัดเยอะในยูนะยังเห็นนะก็เหาะแต่มาดอง
kì chưa pi đong kì lên chưa bay đong kì kì lên chưa mà là hô tại mà đong nghe nè sầm đầy nâng sầm khăn nè tiếng ca rô nơi ba chữ bon đi nè ngay tiếng thở song tiếng thở sọ nâng cứ sầm đầy ní cứ sầm ráp trên chân chữ vật bịa sầm đầy dương đầy men chỉ môn cái đấy nè ai tập bồ bịa tất cứ sầm đầy nâng chỉ nẹ trên chân chữ vật dương hời vô lên nhận nhóm bịa sầm đầy nâng trên chân chữ vật dương phong thai ra xa kết tử vô dương phong đầy xa sầm đầy nâng chỉ nẹ chui thai ra xa kết tử vô dương phong bởi dương bạch băng sầm đầy là o là o là o là o dương bạch băng ó khmien nè ná một thai đã xa kết tử vô dương tế cứ dương khuôn ái nẹ bằng phán khuôn ái đầy xa tay sầm đầy tức trả rất rồi bọc khuôn nâng nhật nhôm bị chà ra mở bị sầm đầy nâng dương này dây bật ấp chăm mai tự tinh bị kê phong nâng bị sầm đầy bật rồi bọc dương ấp chăm mai tự tinh bị kê phong nâng bịa sầm đầy đời dân cái tháng này dây này việc passport này này passport này nó passport từ kê này nó trả na dân con này dây tới admin từ trăm bay từ tinh bị kê từ tinh lại sân bị na đầm bay prà bịa bắt đấy ắt thế cứ sầm rách đói luồn dướng nè sầm rách tha này dây là o là o khơi tha khơi lư tha lư vậy chẳng thể vậy nè nằng hai mình sọc xiết ở nè từ tây cà tóc đại xá luồn ní sầm đầy nâng dương cua tại kran nằm lắc côn chai phong khuôn ai phong để miên pê và lia to từ mốc tiết bình ban du bà man chỉ vật này nâng on thoi tàu chà trụt trùm tàu krom kria tàu vầy ở vầy tầng o chà krom kria tàu dương ban sạch chạy vị cha nè nâng ấy đây chỉ là bỏ mình chè krom kria nè đây dương thai đã xa sạch chạy vị cha nâng ở nâu không khuôn dương chỉ nịch nè ngài rồi đào cái thả con này cái khơi mộc dương nó cái đằng đào dương cái thả dương chỉ nè này dây có họ mình có họ ấy từ tiền ắt chăm bay này dây prab cái đó khi mình dây bứt đấy cái này ắt chăm bay này dây cái con là khơi mộc cái score đào mót nè cái con là lui chmo cái score đào mót cái thả nè nâng châu chất của họ bứt rùm bứt cái đằng bà đây cái con là lui thả chmo dây nâng ở dây nâng ấy tê còn nó là o na nè nè na cột tóc chặt quạt bàn đây chạy lôi kê tham mà ngay khi mà ngay em đam lòng đòi mặc hai thế thế nè là ngay hai bên này là khác gọi là lưu tha khơi khơi chmo lưu chmo cái đầu nè nâng bảy cầm cầm bảy nè nè chạy bò lại bây giờ bây giờ mình tên cầm bảy lịch khách nam sinh nhai phong đất mê đai phong miền mê thử vi từ tua phong kiếm chăng chưa tiệt bịa bật bê nhiệt nhôm bịa bật bê dân bịa bật bịa là o nên dương cua để thay để xa không khluôn để bao dương dương đừng miên đầm lầy nè dương đừng miên đầm lầy miên tê và đa đòi cha ông á tất cả chỉ tê thì đa chỉ tê bọt nó đây xa pull bịa bật nằng ai nhận nhau pull bịa bật nằng con để pull bịa bật nữa xăm xăm này da khluôn ai thà tham ai nằng pull bịa bật phần nằng á bôn đằng vô tao na ó hết nhận nhau bôn nâng bôn ở cha mình thấy gọi là cơ thể mà anh nâng dây để bịa bứt mình chạm đau để na tiệt tê bị môn nó nâng về thơ mấy tê hai hai con xe lọ thôi về ba trăm cất ấy tiệt tê về hư hái nó nhiệt nhộm bị môn nó thọp tai vì cha tôi chờ đợt ở thọp đấy tôi bịa cọ cọ thọp đấy bà về hư có bạn thứ hai mình đấy xong tôi kê hái gồm ai lon bạn đấy về hư bạn thứ hai anh chàng à thì môn mò về hú ai hú thì chắc tại bên này tỏ tử bên này tỏ tử xong này ra mọt khuôn ai ná chạy sao mọt nhật nhôm bột bò thì sạt lọc mọt nó ngài chô đã sao mọt khuôn ai nó ngài chô ập vì ngày này tỏ tử nâng xong này ra tha mình ao nhật nà mỗi ca tốc đời xa mọt khuôn ai tiệt tê bà mọt dương nêu hà ba này dây ba nâng sau này giá tham mình ao nhận ác cả tốc pro mod từ bao dương to từ tia tê sau này giá nhận nhớ chạm á nè sau này giá tham bị ngay đi to tàu ơi tia đó nè ngay cứ mình này giấy ao nhận được tới cả tốc đòi xa khuôn ảnh tê đấy nè nè ngay pro thả sầm đây đại thôi ai kê cà tóc vi chỉ pi và địa phong mẹ đợt tây kì sọp dương phong
dương khuôn anh sân xóm bạp mình chè chọp mình chè hài phong hay nế sân xóm bạp chả ná xóm bạp chả ná anh chân dương cua sở lãnh xâm đầy lọ xâm đầy lọ nế thơ ai mọt dương miên tầm lại nè mọt miên tầm lại mên tòa tà liếp và bộ mọt nó ở vừa lọ bạn miên tầm lại nè nhận nhau à mọt kriêm cơ bật nó có đây ai tập vi cha phía rô tớ miên tầm lại nè vi cha phía rô vi cha lọ mình có họ mình ấy nâng nè nè miên tầm lại xâm rạp chỉ vật dương á dương chế pra bàn tà nâng vô chênh bị chật xong đây nó chênh bị chết tới mọt nó còn là chỉ speaker nó speaker của bằng lưu trong giấy nó vì chăm từ lưu tam trong tham mấy vì than chẳng mẹ này nhận nhóm dương nè căn ba mê kêu tham mấy vì lưu bọn chẳng dạng nà mấy mọt nó speaker nè bình chia nó khư nè nà chật khởi nè chật nè như vậy nè ôi bình chia bị khăn ông màu chật vì à cọ hai ban bình chia ai mọt như vậy à cọ bà nè chật lõ mình bình chia ai như vậy à cọ thì ai chặt khăn khốn miền tì cổ sao à cổ sao lăng sừng khẹt phải nè nương ấy cứ lõ nương à cọ pe na chặt lõ cà lăng prà pịa sừng đầy tôn plôn em là hám tiền trăng sạch chạ thô sạch chạ bị chà pe na oh nêu cổ sao là thô sắt để tôi chở đặt chanh mò pru plơng đạ khnề nương ấy pru plơng đạ khnề hãy bằng co cam pi về đi sừng bài na bong phôn bằng cát gật đôi sạch chiêm rồi viên mà đai côn gật đôi nâng ảnh tọt tên khnía bạch bạc khnía đời xa té mọt ọt chết chạ xào mọt ọt chết cổp mọt ở chết tròn mọt ở chết nâng ảnh nẹ đời chết thay đời xa mọt bàn lõ nè nốt bàn sẽ đầy sốc tên khăn ông bạc chụp bón nâng nâng khăn ông bạc là lộp sốc là hốt nhận nhóm đời xa là thay mọt nè cầm ai nè nè dây khó nè ngài cầm ai bộ bịa khó nè dây bịa trâu trâu nâng cứ thả sốc quá nhận nhóm đôi nè chạm bò rán có tài ham nè nà chô nông bây trâu ấy cái thả cầm ai khó mọt thọp lưu bịa nâng đó nhận nhóm bà ô cầm nè dây ấy khó mọt ấy đó nè ta nâng cài nà nâng khi nhóm lưu chạ chạ con nè dây đê nè ngài cầm ai khó mọt công tha lại để chôn prey, để nếu con ông sập nó thì khó mót miên rường đó nhận nhau, mẹ nói, bà nếu con ông sập có đây thì dây khó mót đó miên rường đó, tại sao tại mót dương này dây khó bề chứ, bình lơ bề đó, đọc tham mà pay tham mà rồi nó bình lơ à, dây bịa bình lơ, nè ngài, ai xong đây mà nô nó dương tay sập thật ai mui khai đọc vậy nè, nè ngài, cười nè, anh chân sầm đầy sầm khan đó nhận nhóm nâng tẹt to nâng sầm đầy khuôn dương đại dương lư đại dương này dây ai kỳ lư dương trâu prá sầm đầy lọ à lâu nít bờ thiên là bờ tì pí châu đào vẽ sầm đầy rồi bờ nẹt đất tấy lư mà đào dương bình tà dương kết dạng mạch nè một nấy cứ này dây tẹt to nâng vì cha đại tranh tì mọt dương à lâu vẽ tì pí nấy châu đào tì mọt kế một lư đào trở chịu dương bình ta dương cua tục tôi dạng mệnh ủ tì ho tha bởi miên kế mò này dây của họ dương mà nhung nhung dương chạc đào dương ao dương lưu ta dương chết đọc ra dân năng ọt bần toa bì dương mân này dây của họ mà nhung nhung mân chạc đào tục kì hái à lâu đào vẹ kê vinh mà đòn dương đăng thần là nạc lắc kê mò này dây vinh mà đòn ta dương cua tục tôi nâng riêng sắc xa một tí xâm đây đồ bọc kế dạng mệnh bà nẹ này dây trâu trâu và nâng sưu lên á dây lò lò hay sửa lê bần tay trong này dây một tí nét đây này dây mân lò chứ vì cha phương vì cha pư vì cha pôn vì cha lò có có đại lưu mà đòi tự chìa dương ta dương cua sắc xa dạng đôi mà đạch nế đôi chân này dương trời sắc xa đôi tò tử nhật nhôm bột bò để sạch ông là thân là tiên sốt muốn lấy bì xe bà kìa là đôi chìa sắc xa sửa lá sẽ đầy dùm tí mọt mong ta bà sẽ đầy dùm tí mọt mong bà dương sẽ đạp bị kề vậy trò chia nẹ lư nhận nhầm trò chia nẹ lư trò chia là bao dương lư nè lư sầm đây bạt na có đái ba trò chia nó miên thua trò chia miên thua
sống đây nâng tư phô lô khát đau gà hai bà nà gà đau đô dô đô bọc khát đau đạc nông tư tư cọ hay nế chùm răng nghe sống đây à khát đau nâng mô lô bàn tông ọt dô tô dô bê dây tê thơ mạch khát nia khát đau gà hai ná bàn chì khát nia thươi mà đào dương khát nia việc tu việc trom lên bàn à nất nẹn dây nâng men men nhôm côi gà ấy nọ nâng à và khát nia việc trom lên bàn hay bàn khát nia dây nâng hay nế anh nát khnề tao, đôi con lan việt tăng khang hai bạn bay nưng, bạn khnề bay nưng, còn khăn con lan nưng khnề việt tăng pe, việt bay ai khang hai, anh chăng nẹt đai, tu sầm đai mà đào dơ nưng anh nát khnề, lôi anh nát, lo bạn nát hàng cào thôi, khnề như vậy nít như thế, đại ca khăn cào khang hai tự chèn nưng mỏ nữa, anh chăng dơng cầm và cặp phơn, và kê nó phơn hai dơng cầm đã all time. Ngập nghiêm ngập ngát ai này nòm bán còn này nòm tới ba mình ai này nòm bán tới còn nêu nghiêm lọ công thôi ở kia cái đây cả hai bàn thèm tiết nhận nhóm trò chia ra bao dương nắng chia ôp có chùm rò đôi chùm rò tật chân tật lọ của trên một là bàn đây trò chia dương miên chùm rò đừng có mang cho anh nên nhận nhóm ạ nâng này nhận nhóm thua tết lọ miên kê mà tu bật rương này rương đâu hay nâng này dương còn ở sân cọt nơi với nghiêm tư mình vô bị nâng tụi bạp hàng nọ tiệt tì thơm chẳng ấy bà ơ nâng là ơ ấy nâng là ơ ấy cái lấy nâng là ơ ạ thơm bà thả kê này dây bị dây nó mà bạp dương dương ở tụi bạp dây nâng vinh tiệt tì dương nơi với nghiêm thua với ngọp ở vô tình dây bạp được dây nâng tiệt tì bà bạp cột khát đáy rồi chẳng mình bạp tì nơi với nghiêm tư cái lấy nâng tự trị nhiệt nhóm nế miền thua miền chùm rõ cứ ọt lưu chô tờ chia chanh ta mọt ọt lưu bì tờ chia nè chô mó hai chanh vinh phliêm phliêm ọt tế cứ thả lúc bầm bát phụ ấy sáp tay mà đoàn nhiệt nhóm lên chanh bực bồ đôi nhạc lá à, lưu đắp chô tam tờ chia đắp chanh mà vinh mà rồi mẹ đoàn nhiệt nhóm lưu đắp chanh mà rồi bì rồi ấy nó có chùm nê nhạc hàng nắng chúng nên nhà khang lư đập chanh mà rồi pi rồi nắng sao mà rưỡng nhận nhộm nâng này đã lịch côn vô mà ô chanh được chanh nhà lư tí sao hình dây bàn về nhà chè chọc à cái prap mà khlây sao gọt bà lụt bàn lư ong tàn tù sạp tuyệt vô mên tên hình đấy nâng mân lọ tê mân lọ tê bà lư mùi rồi pi mân lọ nì dây tài mùi tàu tràn pê hai mên ọt nhận nhộm nè ba lư bị kê mùi rồi cái to khné cái chạm đào khné dương do tên dây ao cái lục to tên khné ba dương lư bị kê to khné mùi rồi hay từ dây mùi rồi tiết vì rương nâng về tao chỉ pi rồi bay rồi buôn rồi ăn xa hơi anh chăng dương cắt cắt ở sau tí tới bàn hải đứa có công sọ tới tay mặt đòn nè chỉ cà riêng vật hạt sầm đầy rồi ba dương mình nghe tới nhiệt nhổ mình nghe miền pê đạp rừng chân chân ấy nè dương chưa là thôi ấy chẳng bàn ăn thì xong cả thân bàn ăn thì xong man xa thì xa thiệt cao ấy nè ngài lâu dương đằng hai cả thân ấy sẽ là nè thôi ấy rụp cài xa là o cho dương mạch trong thờ rụp luôn xa trong mọt nóng viết vậy mày là nè và chẳng cứ thà thần xăm bụi nâng tay chỉ mùi khá xăm bụi nắng tiếng mọt tiếng bịa sầm đầy nắng bị xé hết nó nhận nhộm rồi nâu không sừng côn mùi tiếng mồm cứ bàn bịa sầm đầy nắng lọ và xa rồi nâu giảng sruol đời xa tới sầm đầy rồi bọc luôn nắng ấy nhẹ chỉnh chăm cột cung chỉ vừa hiệp tiếng mồm cả đôi chỉ cột cung cất từ vô chỉ khăn bằng ai mới bị xé đời xa tới bịa sầm đầy rồi bọc dương nắng nắng ấy cá và đệ sầm thà đạp nhiều còn chân đáy nắng ấy đôi cả na con cha thì môn một đal là ngày bong mà cha te nó gọi tâu tu rẻ te ai ai chân tới nó chia chia sầm đây là o để thả từ nâng ọt toàn miền tật miền say cái đáy bàn tay nè ọt miền say chun cái đáy bàn tay bàn trầm mà sầm đây nấy pì xe này nhận nhau pì xe này bàn trầm bị sầm đây nè khăng ọt cha sầm rạp ao chỉ vứt rồi bỏ dương rồi nâu to rồi tiền nâng miền cái đáy sọc nè lộ nè đâu ấy tầng ao và miền cương ấy sầm rạp thay mà cái miền trầm để bịa sầm đây là o từ kia nó cái o quân pây từ hai cái nè nè ngày nhân nhôm bị cha nà chân tới bàn dương thả nêu pê để nè nè đầu tới kia này dễ à khó
ao dương sáp dương cầm gió chật tục đã hai cầm tròn chạm pe cầm ai thua chơi tập play chơi bật tay chạm nó chạm đây nè anh chẳng pe nẹt bật tay nâng dây à cọ ai pan na cầm gió chật tục đã hai cầm tròn chạm pe cầm thôi ca tròn chạm pe à cọ cọ nâng pe vui chỉ tham pull thôi ao chật dương mình ngọt đây nè này dây à cọ chán chật ắt ngọt bên này nhiệt nhiều mệt nọt nè nhìn nhóm xa mới là mình dây à cọ to tên khi hai chất ấp ngọp để này dây bị là o chan tớp chất ngọp nâng này này dây à cọ chan tớp chất ấp ngọp thế chất mình ngọp thế chất riêng mê nè nâng này chân to tớ nâng dương xa này giá nhìn nhóm bột bò thì xa tăng ấp xa này giá nâng khuôn anh tha riêng nè riêng mình thuê ban mà rồi phía rồi thế ta riêng riêng này dây là o to tớ riêng này dây là o nâng ấy mình đầm bay nè na tê sầm khăn những cái cứ đầm bay khuôn ai đầm bay khuôn ai sầm khăn những cái phật cứ đầm bay khuôn ai thề nở độ prai đã sâu đã cay tê để chan rương bịa sầm đầy nung chan nà nhận nhộm nè thề từ khôn ngã ba diệp phum nung rương bịa sầm đầy nung cay diệp cam của miền này tai vệ chay cam nung chan nà vật tu nô khôn ngã nam tra diệp cam vệ chay cam nung khang bẩm phật này bệ sơn na viết bẩm bài nhung bài song nè thấy nhé nè chân sầm đầy ní cứ dương cùng ai mơ rầm lớn nè rồi thằng ngay nè rồi nơi rồi thằng ngay nè dây đầy miên sệt tê ăn sệt tê plot châu tôi chờ đặt ở lại nè bà mình của họ thế nhung bà mình nhung thế chê bật tê thế ăn phải giàu hồi bồi bịa khôn khôn này ấy chẳng ta thấy nè nâng dương ăn phải giát châu là sầm đầy nâng mình khàn lời hãy thua lời khối cam mà bọt dương tiệt nâng này thua lời khối cam mà bọt ạ à, của sao châu pinh khá luôn nâng này nè chấn dương cùng ai miền mốt nâng này pra mốt khá nông rương ọt bởi giáo nâng này miền mốt ở miền tùm lây ai miền mốt đôi ọt mốt nè cùng ai miền mốt đôi nè miền tật phương anh chẳng nô dương pra mọt nâng ai xòm rung nâng chỉ vật rồi bỏ dương là dương miền mọt miền đồng lai thay nà mơ nhật nhôm khăn mọt rồi bỏ dương nâng thay mình thay nhật nhôm bị cha nà mơ mọt dương nâng mọt dương thay đi còn mình thay nhật nhôm bột bò đi xa bị cha nà mơ thầm anh mùi bà man thầm anh nà mà đạch nâng nhật nhôm thầm anh mùi bà bò ăn chiêng à thầm anh mùi bà bò ăn chiêng nâng men thầm anh sót để thầm anh ế nông bà nâng thầm anh cô thầm anh ấy rồi có thầm anh ấy bà thầm anh thay nà nhật nhóm hay thôi bài lùm bà nà anh nâng thầm anh mua bà bọn này cho xàm sập thầm anh mà màn tớ anh nâng cười là thầm anh tầm lại thoa mà đá thế nà bà hay cho hẳn đạt mua bà màn tớ nhật nhóm đạt dưỡng nâng ấy men cả lại nà cái đồn đạt thế ạ tê bà ạ men cả lại đồn đạt thế nhật nhóm nè chẳng ảnh đạt nó rất để thay được tiết á khăn nông khuôn dương mà khăn nông mọt nó mà sẵn nông mọt nó thay được á nhìn nhóm chưa em chưa nhìn nhóm mà sẵn nông mọt dương nó thay được á dương cuộc tay thay ra xa mọt nó ngồi bàn là ô bờ rồi bò nó bị thay mà lần tư nó dương pra ngồi bàn chía bà giàu tư tôi rồi bò nó thay nà bò nó thay nà ảnh miên lộn đạt đi nâng đã miên lộ tê hình chẳng dương to tê dương thay ra xa mọt nâng ạch bàn là o tê rồi bỏ nâng thay hay thay ra xa mọt mẹn vô để chạy đồ thông minh từ liêng mọt tê mẹn nhận nhóm thay ra xa mọt mẹn chia thật đồ thông minh tươi mô thay thay mọt tê thay mọt tật vào con nè à mình pra mọt ao nì dây của họ nè nè mình pra mọt ao nì dây tôi chờ đặt nè à nâng mô thay thay mọt hay nâng thay mọt hay nâng hay nhiệt nhôm bột bò thì sao tăng ó thay mót tam rồi dẹ này cá để xá mót rồi bọc luôn nâng ao là o và xa đây nè nâng ở nhiệt nhôm sạp nhân tới sạp vô lại nhiệt nhôm hay vừa đâu thế nâng ngày tăng pì miên mà nục pinh là hội đội dòng o hải nè vừa đâu hả vừa đâu hả tăng pì miên bột bò thì sao nâng pinh là hội đội o chân chân o hải vừa đâu sáng tới nhiệt nhôm nè mà bị dục chân có bản năng để cho thò mặt tiền sầm ra nâng ngày bậc kêm quân cha bằng kru chào đại ca vọt ăn cô chứ ngay nhớ mấy vọt ăn cô nó xiêm riết rồi nè đại chúng mồm cô trong nhẹ nè
Chúng con cô tôi cô thông điện nè đang ngày là cô lâu bài nè vọt cô đang ngày vọt cô đã một khmai khmai vẫn tới sửa đang ngày hay nhận nhầm bột bò để sạt chẳng cứ thôi tham mà tiền ngày nay nhầm admin của thiên là bắt ai tràn đấy coi là chẳng vậy vì bịa sầm đây chẳng cho năng ai pro dương từ học nếu bên nào dùng mua sầm đây năng ai đó là ngày năng là liên tra prà bịa sầm đây năng ở prà bán gọi sọc tới ở prà bán để cài tục chẳng tới hay ở prà sầm đây bán chùa phải sờ dương của bò thì sọc xa tam năng chẳng tới năng ai chẳng cứ admin ai tiệt tế cứ bản năng cho một bò thì sao này sập từ thú năng ai không về liệt kêu cả đi năng ai khóa khá dạng ná rưu có lưu lưu dạng ná xôm con chá ạp chia sài tiến hay nâng nhiệt nhau bột bò đi xa tăng ơ ạp chia sài tiến á xôm bột bò đi xa tăng ơ bàn xùm rạch nâu mọt là ơ nâu ai miên mọt tấp cứ miên xùm đầy trâu xàm ma vi cha nâng mọt tấp cứ xàm ma vi cha bà thật xùm đầy trâu ai miên xùm đầy trâu khăn ông mọt nâng ngày ai ta hà mô cứ chênh là ơ mỏng hà mô cứ là ơ mỏng năng ngày à miền hà mó chè cứ hà mó cứ lõ từ chẹt xua chẳng bằng tiền năng ngày tiếng dương có sóc nè đợt tây có sóc bài chẳng chua tha dương ao nè đợt tây bàn sóc để sàm mọt dương hơi chẳng sông bột bò để sàm tầng ao miền mọt tập miền sầm đầy trâu miền sầm ma vị cha cục cục khnì đó bị ngày đi tọt tới sông ạ nó mổ tình đi